Halo, selamat datang kembali di YouTube Hewan Ternakku. Jadi teman-teman, hari ini saya akan buat video khusus seputaran ayamnya. Kebetulan ayam saya ini lagi flu, terus tenggorokannya lagi berlendir, sama ngorok ya. Jadi dia ngorok tuh kalau malam maupun siang, pokoknya dia ngorok itu di dalam kandang. Jadi saya akan obati ini pakai obat kampung ya, atau obat-obat manual aja ya. Jadi saya mau kasih dia daun labu, dan daun labunya itu saya kasih tiap pagi, sore dan pagi. Jadi saya mau kasih cuma 3 kali aja. Mudah-mudahan ayam saya ini bisa sembuh dari pilek atau flu atau tenggorokan berlendir itu ya. Jadi langsung saja kita ambil daun labunya teman-teman. Ini dia. Oke, ini dia daun labunya teman-teman ya. Ini daun labunya. Jadi daun labunya itu dia tumbuh di mana-mana ini ya. Jadi bisa tumbuh di tempat bekas pembakaran, dibuang juga ke dalam rumput-rumput kayak gini kan tumbuh teman-teman. Jadi ini saya mau ngambil 1 biji aja karena khusus untuk hari ini saya akan kasih ya. Jadi langsung saja teman-teman kita ambil. Ini dia. Nah, ini dia untuk daun labunya. Oke, langsung saja kita kasih ya. Oke, ini daun labunya kita sudah ambil teman-teman ya. Jadi satu daun labu kayak gini bisa untuk 2 kali ya kita kasihnya. Kalau memang ayamnya terlalu parah bisa kita kasih 2 kali, tapi kan kalau tidak terlalu parah jadi bisa kita kasih 1 kali ya. Langsung saja teman-teman kita kasih untuk ayam saya ini ya. Nah, untuk cara ngasihnya itu daunnya ini dirobek, terus digulung-gulung ya, digulung-gulung kecil. Digulung-gulung kecil begini, baru ditaruh di mulutnya gini. Nah, itu bisa dikasih, pokoknya 1 kali dikasih bisa 3 gulung daun labu itu. Jadi ini saya mau kasih 2 kali lagi biar lendir-lendir yang ada di tenggorokannya itu hilang, sama pilek ya, pokoknya yang bunyi-bunyi ngorok lah. Jadi ini anak ayam saya ini teman-teman dari kemarin ya, pokoknya dari kemarin sore dia ngorok pilek ya. Jadi saya sudah kasih kemarin sekali, jadi ini sudah kedua kalinya. Dan ini ayam saya ini sudah mulai hilang ya, sudah mulai hilang lendir-lendirnya yang di tenggorokan ini sama pileknya nih, pokoknya dia sudah mulai hilang teman-teman. Nanti sore saya akan kasih lagi 1 kali, dan mudah-mudahan ayam saya ini cepat sembuh ya. Jadi daun labu ini teman-teman saya dikasih tahu dari nenek saya dulu yang ada di kampung kan, dia tuh sering sakit ayamnya, apalagi pokoknya ayam-ayam jantan, pokoknya yang sering ngorok-ngorok ayam itu atau pilek flu, dia sering kasih daun labu ini teman-teman. Makanya saya contohkan di sini, dan mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat ya buat teman-teman semua. Dan jangan lupa untuk dukung terus video ini ya, dengan cara like, subscribe, dan komen, dan di share juga teman-teman ya. Thank you.